איר פארשטייט פויליש? אביסל. פראנצויזיש. וועלכע שפראך רעדסטו דאס? פראנצויזיש. דאס איז געווען דאס. שין. יא, פון סלאבאדקע איז קיין זאך נישט געבליבן. פון די אלטע סלאבאדקע בין איך געבליבן איינער. איינער. און אזוי איז איצטער און וויפיל איך ווייס אין סלאבאדקע לעבן נאך אט גרונדעל און. ווער? גרונדעל, יוסף גרונדעל מיט די משפחה און דער משה, משה, משה מיט מיט שרה'ן וויינשטיין. און שרה. פון גאנצע סלאבאדקע. פון גאנצע. פון 17 טויזנט מאן. איי איי איי. נו. דאס איז דאס. Just tell me when it ends. מיר מאכן א קליינע פויזע, ער דארף בייטן די קאסעטע. און מ'קען אויך הערן דערווייל מיט פארגעניגן. איך וואלט, איך וויל קומען אביסל גוט געמאכט א שניפסל, ווייל נו איך האב דאך געלערנט אין ים שולע און אלץ געדינט און ווייסטו דאך ווי מיין טאטע פלעגט זאגן ראקעס מאראקעס, נו איז איך וויל קומען אביסל גוט זויפן, פלעגט דער טאטע זאגן, אין וועמען איז ער אזא? אין וועמען איז ער אזא? פלעגט די מאמע זאגן, האסט פארגעסן וועמענס נאמען טראגט ער? ער טראגט דעם זיידעס נאמען, און דער זיידע, דער זיידע איז געשטארבן אין 71 יאר און ער האט שוין ניט אונטערגעצונדן די שטוב. פארוואס? ווייל ער האט גערייכערט. און ער האט פלעגט מאכן אביסל א שנעפסל, און אז ער אז ער איז געווען שוין אלט, און אלע האבן געארבעט, און ער איז שוין געווען געלעגן אין בעט, פלעגט האט מען געמאכט א א פייפס, זאל ער קענען א פערטל פונט טאבאק פלעגט אריינגיין, און ער פלעגט זיך אן צוביסלעכווייז, און ער איז געשטארבן, קיינער אין שטוב ניט געווען, האט עס ארויסגעפארן די פייפס און אונטערגעצונדן די גארדינען, און ס'איז די מענטשן האבן געזען ווי אזוי ס'פלאמערט די גארדינען, האט מען אריינגעגאנגען, ער איז שוין געווען שוין געווען געשטארבן, איז פארפאר דער טאטע האט מיינער האט ניט געטרונקען און ניט גערייכערט, מיין זון איז אויך ניט טרינקט ניט רייכערט, דאס איז ס'איז ביי אים דורך ארום גייט דאס אלס. דאס איז דאס. ווער איז אומגעקומען פון אייער משפחה? אין געטא אדער אין. אויב נעמענדיג אלע וויפיל פון ווייטע קרובים. קרובים 73 מאן. 73 קרובים זענען אומגעקומען. יא. אויפן ניינטן פארט? יא. אויפן ניינטן פארט. די באבע, אנהייבנדיג פון די באבע מיט מיט אנקל מיט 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 די משפחה מיט מיט מיינע שוועסטער קינדעריי און און מיין טאנטע ריווע עכט. דער ארט וואו איר האט זיך אויסבאהאלטן און די גוטע ליטווינער האבן אייך געהיט דאס איז נאך דא? זיי לעבן שוין נישט דארט ניט אויף דעם ארט, מען האט אראפגענומען ווייל ס'ווייסט דאך ווי ס'איז געווען די חוטערס ווען די קאלכאזן האט מען אלץ און זיי האט ער צוזאמענגעטריבען אין פאקאן לעבן זיי אין א שטעטל ניט עכט ניט ווייט פון ווענדזשיגאל א שטעטל דארט. מיר זענען די ערשטע וואס זענען געקומען אויף קריק אין קאוונע. ווען? אין 44? אין 44 יאר, מיר האבן אפגעווארטן אפגעווארטן א וואך צייט, ווייל דער טאטע האט געזאגט דער פראנט קען גיין דא און מיר. און נאכער האבן מיר צופוס געגאנגען, איז ניין מאנאט ניט ארום געגאנגען, איבער די מאמען אויף די פיס וואסער בלאזן געווארן אויף די פאדעשוועס פון פון זענען געקומען שוין אונזער געווען פארנומען אונזער אלצדינג שוין געלעבט. ווי זאגט מען ביי אייך אלצדינג, יא? וואס? אלצדינג. נו, אסאך זאכן ניט געפונען, אבער אסאך זאכן, אסאך זאכן וואס איז געווען באהאלטן האט מען געפונען. וואו האט איר באהאלטן? איר האט ניט געליינט דעם'ס רב. די עלטערן מאכט פון די. אשרי. אשרי'ס. געווען. נו איז דאך. אפרים אשרי. יא אפרים אשרי. כ'האב געליינט אויף אידיש און דערנאך אויף ענגליש זיין בוך. איז דאך דארטן וועגן אונזער משפחה. וואס האלט איר פון זיין בוך? יא, ס'איז נארמאלער בוך. א ריכטיגער בוך. אן. איך געדענק אים אביסל, איך בין געווען א יונגעל אין ניו יארק, פלעגט דער טאטע מיר אמאל אמאל נעמען אויף דער איסט סייד אויף דער געגנט וואו ער איז געווען דער רב, אפרים אשרי. און איצטער פארדריסט מיר, איך בין ניט אריין צו אים רעדן מיט אים, אבער זעהר א וויכטיגער בוך, חורבן ליטע אויף אידיש, און ערשט אין די ניינציגער יארן איז עס ארויס אויף ענגליש, יא. און דארט נאך וואו אלע תורות פון קאוונע זענען געווען באהאלטן. וואו איז דאס? מיין טאטע האט באהאלטן, דא ביי אונז אויפן הויף. ביי אייך אויפן הויף האט ער באהאלטן? און איך האב דעם א תורה וואס איז מיט מיין אנקל'ס בלוט פארגאסן. דאס האט איר דא? יא. דאס קען מען זען? ביטע, וועל איך זען דאס. גוט. ווייל. ווי האט געהייסן דער אנקל? יוסף. און די פאמיליע? עכלאפענסקי. עכלאפענסקי. כ'וועל ארויסגעבן א סוד פארוואס איז רב פאגראמאנסקי ביי אונז געווען. מיין אור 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 זיידע רב לאפען דער הויפט רב פון טאווריק און פאגראמאנסקי איז געווען זיינער א שילער. אבער אונזער משפחה רעקלאמירט דאס ניט, ווייל מיר זענען לאנדסווירטשאפט מענטשן. אלע קאוונער אידן האבן געזאגט ווי דאס יאנקל לאפיאנסקי געווארן א סאלדאט! סאלדאט! ווייל איך האב געקליבן זיך צו פארן אין ארז און זאל זיין א פאך פאר ארז. ליידער אין 93 יאר בין איך געקומען אין ארז, איך האב זיך אוועקגעשטעלט און איך שטיי אזוי שוין 53 יאר און איך פארשטיי איך בין קיינעם קיינער דארף מיר ניט. איך וואס ווערן א פרעסער פון ניט פארדינטע ברויט אין ארז זיץ איך דא. און איר שפילט א היסטאריש וויכטיגע ראלע דא ביז 120 יאר, מען קומט צו אייך פון איבער דער וועלט, איר קענט ווייזן, איר קענט דערציילן, צו לאנגע געזונטע יאר, דאס איז איר טוט א הייליגע ארבעט. כ'וועל אייך זאגן, ס'ליידער, ליידער, קאוונע, ווי מיין טאטע פלעגט זאגן, ליידער, מיר האבן א קהל'שער קלויז. פארפאר, ס'איז דאך פון ספעקטאר צייטן, רב ספעקטאר, ווייס איך דאך, אלע מאכן זיך משוגע, און די מערסטע מאכן זיך משוגע די קאוונער אידן וואס זענען ארויפגעפארן אין ווילנע, ווייל די ריכטיגע ווילנער אידן איז ניטא, ווייל אין 58 יאר ווען מ'האט געלאזן פארן אין פוילן, האבן אלע ארויסגעגעבן פוילן און פון פוילן אוועקגעפארן אין ארץ, און זענען די קאוונער וואס האבן געקראגן הויכע שטעלעס זענען אריבערגעקליבן זיך דארטן, און נאכער רוסישע אידן, און איצטער שפילן זיי ווידער ירושלים דליטא. זיי פארגעסן ניט אז זיי שפילן זייער א גרויסע ראל דעם גאון. א דאנק זאל האבן א ליכטיגן גן עדן רב ספעקטאר וואס האט אין ליטע די מחלוקת געענדיגט. און זיי אלע פארגעסן אז קאוונע פון 1864 יאר ביז 1894 יאר איז געווען די הויפט צענטער פון גאנץ אידישקייט פון דער וועלט, ווען די רב ספעקטאר מיט זיין זון ראבינאוויטש זענען געווען דא. יצחק אלחנן. נו, יא. און ס'איז אויך געווען דער וועלט צענטער פון דער מוסר באוועגונג. אט איז דאך דורכן פענסטער זעט מען דאך די ישיבה. וועלכע ישיבה איז דאס? סלאבאדקער ישיבה. מיר ווייזן דערנאך. נו, פון מיין, פון יעדער פענסטער פון זעט זיך די ישיבה. מיין טאטע האט זיך געלערנט אין ישיבה און געענדיגט נאכן פאר די קריג געענדיגט דאטנאווער לאנדווירטשאפט אקאדעמיע. איר זייט גערעכט אז אין ווילנע איז כמעט ניטא קיין ווילנער, איך מיין אז איך קען אלע פיר אדער פינף. ס'איז דא פיר, פינף. לאזט מיר צורו. ניין, פיר פינף איז דא. אבער ווער זענען זיי? פשוט'ע אידן. ווי מיין טאטע פלעגט זאגן עמך. יא יא עמך אידן. עמך איז נישט שלעכט, דא זענען נו. פיר פינף עמך אידן איז דא. איינער א גוטער חבר מיינער, א פשוט'ער איד, אן ארבעטער, מלך סטאלעוויטש. יא. באט מיין טאטע פלעגט זאגן אזוי ווי א לאנדווירטשאפט פלעגט ער זאגן אזוי, אינטעליגענץ קען מען זיך ניט אויסלערנען. ניין. א אינטעליגענץ איז א אנגעבארענע זאך. אט א פערד איז אינטעליגענט און א קו ניט. פארוואס? ווייל א פערד וועט זיך קיינמאל ניט אוועקלייגן דארטן אויף די מיסט. און א קו לייגט זיך אוועק. ווייל א פערד איז אינטעליגענט. אט אזוי. אזוי איז דאס. פארשטייט איר דאך. ליידער אין קאוונע די איז מען האט געשטרעבט די גאנצע צייט צו ווערן אין ארץ צו לעבן, און מען האט אויך געבן לאזן זענען אלע נארמאלע מענטשן, און ווער איז געבליבן? אונטערוועלטנער געבליבן. מיר האבן איצטער אזא וואס וואלט פון די קלויז האט מען געמאכט? נעבעך, נעבעך. דערפאר האבן מיר געמוזט, איך האב נישט געוואוסט אז מיר זענען חסידים. פון ווי אזוי זענט איר חסידים? איך וועל באלד דערציילן, ווייל עס איז פון ספעקטאר'ס צייט פון אלץ איז שוין נישט געווען געווען קיין קיין קיין. אבער ספעקטאר איז געווען א מתנגד, אהה. ווער האט עס אייך געזאגט? אלע ווייסן. אלע ווייסן? יא. ספעקטאר. אלע ווייסן. יא. ער איז געווען דער הויפט פון איינע פון די פון ווי איר זאגט אליין. אידיש אידיש לייענט איר? איין מינוט, באלד וועט איר קריגן א בוך וואס אין וועלט איז ניטא אזא בוך. פארגעניגן. די קאטינג קען בי דאן לעיטער, באט ווי קענט עד לעיטער. ענד די מאר מינוטס ווי העוו די מאר די בעטער ווארק ווי דיד אין סאם ברוקלין סענס. נאו איי נאו איטס א דזשאוק דעט וואס סטרייק דעט. איך מיין דעם בוך האב איך דער איינציגער אין דער וועלט. דאס קען ניט זיין. א געדרוקטער בוך איז אלעמאל אפגעהיט עטליכע. א געדרוקטער בוך אין סלאבאדקע. א דאנק. דאס זיין סעקרעטאר שרייבט. און וואס האט איר געוואלט ווייזן וועגן חסידים? ס'איז געווען חבדישע אביסל. די קאוונער חסידים. איך וועל וועגן חבד וועל איך זאגן, מיר זענען ליובאוויטשער חסידים, ליובאוויטשער חסידים, אבער פון דריטן רב. ווי האט מען אנגעהויבן? דער צווייטער רב איז געווען דוב בער, און דער דריטער איז געווען דער מיטעלער רבי. באלד וועלן מיר געפינען. אה, הייבט אן פון אנפאנג ליינען. וואו דארף איך ליינען? אט פון דאנעט, פון אנפאנג. דא, דעם נייעם קאפיטל. יא. לעבנס געשיכטע פון וועלט גאון ר' יצחק אלחנן זכר צדיק לברכה, דערציילט פון מיין פאטער. אין ראש, א קליין שטעטעל אין גראדנער גובערניע, איז אין יאר תקע"ז געבארן געווארן ר' יצחק אלחנן. זיין פאטער ר' ישראל איסר בר' אלחנן, דער רב פון דעם שטעטל, געווען זייער פאפולער אין גאנצן געגנט אלס גאון און אלס חכם. זייענדיג רב אין א קליינע פראווינץ שטאט האט מען אים אפט איינגעלאדן אין די נאנטע גרויסע שטעט וואו האט זיך געהאנדלט וועגן א גרויסע דין תורה אדער בוררות. ר' ישראל איסר איז געווען א חסיד פון ר' חייקל אמדורער זכרונו לברכה, און נאך ר' חייקל'ס פטירה. איז ישראל איסר געבליבן א טרייער אנהענגער פון ר' חייקל'ס זון ר' שמואל. דאס מיינט ניט אז ער שטאמט פון חסידים, דאס מיינט אז ער האט געהאלטן, זיך געהאלטן פאר א חסיד פון יענעם חסידישן רב טאקע, דער אמדורער רבי חיים חייקה איז אביסל, ער, דאס הייסט ער שטאמט ניט פון חסידים, אבער, אבער ר' ישראל איסר איז יע געווען א חסיד פון יענעם חסיד. אבער יענער חסיד, דער אמדורער, איך בין געווען אין אמדור, דאס איז ניט, היינט איז דאס אין דורא, דאס איז א מין, א געוויסע כיתה פון חסידות וואס איז אונטערגעגאנגען נאך ביים גאון'ס לעבן אין אכצענטן יארהונדערט. אהא. און אין ראש האט צו יענער צייט געלעבט א גרויסער למדן, אויך א חסיד פון זעלבן ר' שמואל, דא מיינט א חסיד אן אנהענגער, אן אנהענגער, אויף אידיש מיינט. ווארט אפ, מיר גייען צו א ציל. איך האב ניט קעגן, גלייבט מיר. ניין, אט דאס איז ווען האט זיך, ווען בעל שם טוב האט זיך געפונען? ער איז געבארען ארום 1700 יאר און ער איז געשטארבן ארום 1760 יאר. יא, דא רעדן מיר אזוי, און ביז דערהין איז געווען חסידים. אין אנדערע זינען יע, ניט אין זין פון חסידות, ניט אין זין פון חסידיזם, חסיד האט זיך, חסיד האט צוויי אנדערע באדייטן אויף העברעאיש און אויף אידיש, איין באדייט איז סתם א גוטער מענטש מיט א גוטע הארץ איז א חסיד געווען אלעמאל, און אויף עברית אויך. אויף עברית איז דאס זייער א פרומער. ס'איז געווען עטליכע באדייטן. א צווייטער באדייט איז אנהענגער. איך בין אייערער א חסיד, איך האלט מיט אייך. די צוויי באדייטן זענען אלטע, און עס איז צוגעקומען אין אכצנטן יארהונדערט אין ענגערן זין א דריטער באדייט, אן אנהענגער פון חסידיזם. אבער דאס איז אמת, איך בין מיט אייך האלב מסכים, אז איינער פון די אבות פון ר' יצחק אלחנן, ניט וואס ער אליין האט געשטאמט פון חסידים, ניין, אבער ער איז געווען אן אנהענגער פון א געוויסן רב אין אמדור, חיים חייקה, וואס האט געמאכט א חסידישע הייף אין אמדור אין גייסט פון בעל שם טוב, און דאס האט געדויערט נאר עטליכע יאר און ס'האט זיך פארמאכט, די גראדנער רבנים האבן עס פארמאכט, אבער דאס איז זייער אינטערעסאנט. אבער ווען ער איז געווען אלחנן ספעקטאר איר ווייסט דאך האט מען דאך קאוונע האט דאך צוגעגנבעט אים. יא, יא, א רב ברענגט מען, מען ברענגט אפ, מען ברענגט אריבער. און וואס וויל איך אייך זאגן, אט דער האט דאס געענדיגט אין ליטע די גאנצע די גאנצע מחלוקת. אבער וואס ווילט איר זאגן מיט דעם? איך וויל זאגן מיט דעם מיט דעם א פשוטע זאך. יא. אז ווען מען האט געדארפט אונז וואס איז סלאבאדקע פאר די קריג געווען, איר האט וועט איר זען וואו וואו האט מען אויסגעגעבן. איך וויל דאס פאטאגראפירן רואיג. אבער איך וויל דאך דאך באווייזן פון וואנעט דער בוך. אבער ווארט, אלצדינג פאמעליך. מיט א סדר. And then one more page. ווארט ווארט, איך וויל פאטאגראפירן לעבנסגעשיכטע. From top to bottom. Far out, a little bit, a little straight to the right. Yeah, there you go. אבער דאס איז אלץ זייער אינטערעסאנט, א דאנק אייך. איך שפאר זיך ניט, איך האב נאר געוואלט געבן מער פערספעקטיוו, איך האב געשריבן א פאר ביכער וועגן ליטוויש. זאגט מיר, ניין, איך וויל פאטאגראפירן. אט איז דאס, אט נאך. יא, איך האב פאטאגראפירן, פארשטאנען, יא. פון וואנעט איז דאס ארויסגעוואזן? ווער האט דאס געשריבן? ליפשיץ. מאטל ליפשיץ. דאס איז די דרוקעריי. יא. אבער נאך נאך וואו דאס איז אז איז. נטע בהרב יעקב הלוי ליפשיץ וויליאמפאלע. יא. איין מאמענט, איך וויל עס אייך פאטאגראפירן מיט אייער ערלויבעניש. ביטע ביטע. יא. דאס איז א גרויסע ערפינדונג. מ'וועט האבן א קאפיע און מען דארף ניט צו אנרירן אייער בוך. זאגט מיר אבער וואס איז היינט דער חסידישער קלויז וואס איר דערציילט וועגן דעם? איך האב ניט פארשטאנען. אז אין דער הויפט קלויז איז ניט גוט ווייס איך זייער גוט, דאס דארפט איר מיר ניט דערציילן, אבער וואס איז. איך האב סימאנען געזאגט אז ער זאל קומען פרייטאג. וועם האט איר געזאגט? סימאנען. דאווידאוויטש. דאווידאוויטש. אבער ער האט עס, און איר וועט זען ווי ס'איז. נו, קומען אן אנדער פרייטאג. ווען דארף מען קומען? פרייטאג? פרייטאג. וואס פאר א זייגער? פון 6 אזייגער הייבן מיר אן. און וואו איז דאס פיזיש? איצטער דערווייל וואס איז דאס וואו די געמיינדע. אה, וועלכע גאס? געדימינא, נו. וואו זשאק זיצט. מיט יארן צוריק בין איך געווען. אהה. און נאך ניט אלץ, איין מינוט. איין מינוט, איך וויל איך וויל פאטאגראפירן. איך וויל דאס זייער פאטאגראפירן, דאס איז זייער אינטערעסאנט. אהה. און וואס איז דער, דערציילט אביסל, ווען האט זיך אנגעהויבן, וואס איז די אויפגאבע? איך האב קיינמאל ניט געוואוסט אז מיר זענען פון חסידים פון אלץ אידן, אבער ביי אונז, איך וועל אזוי. וואס הייסט איר זייט פון חסידים? אייער משפחה אויך? יא, באלד וועל איך, באלד וועל איך דערציילן ווי איך בין ביז דערצו דערגאנגען. יא. ווייל איך בין געווען א קליינער האב איך ניט געהאט, זייער ניט געהאט ליב די רעליגיע. וועל זאגן פארוואס. מיר ווערן אלע נענטער צו דערצו מיט דער עלטער. מיר אלע. איך וועל זאגן פארוואס. ווייל פרייטאג די קלויז איז דארטן נאך די קריג אין קאוונע געווען דריי קלויזן נאך די קריג גלייך איז געווען די געטא קלויז וואס איז אין צייט פון געטא דאס איז א שטיבל דאס איז אויפן צווייטן שטאק ארויפצוקריכן אויף אליהו גאס נאך זי איז פארמאכט געווארן און נאכער איז געווען אויף מאירוינא גאס א קלויז וואו איז דאך דאס מען האט איר אראפגעווארפן איז דאך דארט און ס'איז געווען די חורשול די חורשול ביי פרומע אידן איז געווען א טרייפע קלויז. כ'האב ניט פארשטאנען די מעשה, זייט מיר מוחל, הייבט אן נאכאמאל. איך בין א טעמפער. נאך די קריג. נאך די קריג, יא. נאך די קריג. איז די ערשטע וואס מ'האט די עטליכע אידן וואס זענען געקומען האט מען געגאנגען דאוונען איז דא אין סלאבאדקע דארט וואו דער דענקמאל שטייט ביים פאר געטא איז די גאס אליהו גאלאס גאס דארטן איז געווען א שטיבל א קלויז נאכער האט מען אנגעהויבן דאוונען אין צוויי קלויזן איין קלויז איז געווען אויף מאירוינא גאס און די צווייטע קלויז איז געווען אויף אוזשעשקעניס וואס איז איצטער די חורשול. נאכער האט מען די קלויז וואס איז געווען אויף מאירוינא גאס האט מען צוגענומען און דארט האט מען אנגעהויבן זעלנערס רוסישע געמאכט א באזע, נאכער האט מען דאס אויפגעווארפן און אוועקגעשטעלט איצטער וואו דער ארכיוו איז. און אלעמען האט מען אריינגערוקט אין די חורשול. חורשול איז, איך זאג, פאר די קריג האט זיך גערעכנט ניט קיין כשר'ע קלויז. פארוואס? ווייל עס איז געווען די גבירים'ס קלויז. ווען זיי קומען מיט מאשינעס צו פארן און מיט דראנשקעס און דאס. אבער וואס? ס'איז געווען א כאר דארט, אלעקסאנדראוויטש איז געווען אלס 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 א חזן. און נאכער נאך די קריג איך פון די קלויז איז געווען געווארן איין איין זייט וואס די דזשוינט האט געגעבן די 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 הילף אלס איך געדענק דאס אלס זיך געדרייט זיך אום קלויז איז געווען א א ביזנעס נו אבער ס'איז גענויסן געגאנגען האט מען געגאנגען נאכער מ'האט געהאלטן די קלויז אויסגעהאלטן ס'איז געווען שוין אויף ענדע ס'איז נישט געווען קיין אנדער אויסוועג איז געווארן א גוטע קלויז דער טאטע געגאנגען אלע אין פרייטאג. פאר שבת פלעגט דער טאטע נעמען פארן מיטן אוטובוס פלעגן מיר אוועק פארן דארטן, אבער אויף קריג דארף מען שוין צופוס גיין, ווער האט אזא הרגל דורך גיין איין זאך אוועק, די צווייטע זאך איך בין געוואקסן איך בין א גאס יונגל, נו מיינע בעסטע פריינט זענען די גרעסטע מאפיאזעס געווארן נאכער. מיר האט געראטעוועט דאס אז איך בין געווען אין ים שול ווען זיי האבן פון וועטערינאר אקאדעמיע ארויסגעגנבעט די געווער און נאכער אלע האבן זיך אוועקגעזעצט זיך אין טורמעס געזעסן. נו. נו, ביי אונז איז ביז דער טאטע געווען געלעבט איז אלס געווען כשר, און ס'איז געווען א אידישער לעבן, און מיר האט קיינמאל ניט איינגעפאלן, אין שטוב האט מען גערעדט אידיש, און נאך שבת נאך פלעגט מען זינגען אזוי, און דער טאטע פלעגט אנהייבן אויף רוסיש. Не горюйте, хлопцы, не горюйте, хлопцы, мы поедем до Любавич, там наш ребе есть. Одавлаха. Рано утром мы вставали, негер Вассер обливали. Эй, эй, браво, браво, наши евреи. Негер Вассер обливали, די תפילין одевали. מיר פלעגט זיין, в чем דאס רוסיש? עס איז געווען אויך א לידל אויף מעסטעטשקא לאדוניו, מאהילאווסקי גובערניו, ניין, ניין. גלאוונאמאראבוניו, שניאורסאנו, ניין? ניין, ניין, דארט איז נאר די. און נאכער, דאס האט זיך, אקאזוועטס זיך, עס איז טאקע זענען געווען, ווייל פארוואס? ווער זענען געווען אין ליטע די חסידים? דאס זענען געווען לאנדווירטשאפט, דאס זענען געווען. אבער אין ליטע בכלל צו אין קאוונע? אין ליטע בכלל. אין טיף ליטע, אויף דער טעריטאריע פון דער ליטווישער רעפובליק, איז געווען זייער ווייניג חסידים. זייער, אבער דאס זענען געווען ווייל. כמעט ווי נישט געווען. אין קאוונע? יא, איז געווען א קלויז. איין קלויז? חסידישע, יא. וויפיל?